Þegar ég kaus fyrst og þá mætti ég á kjörstað og fekk atkvæðaseðil í hendurnar sem að ég skildi ekki alveg. Það var einhvern veginn engin staður til þess að merkja að velja flokka eða eitthvað slegis. Þannig að ég bara steig út fyrir og spurði fólki sem leit mig fá atkvæðaseðilin hvað ég gera. Og mér var sagt að setja X fyrir framan bókstaf þess vegna er þetta virkart að þannig. Þetta í raun ekki flóknara en það. En þetta nú fjölbreyttar en það. Það annars vegar hægt að kjósa núna utan kjörfundar. Það getur farið í Smáralind til dæmis núna og kosið bara. En atkvæðaseðilin þar öðruvísi. Þar hann svona lítill það sem var svona skrifar bara bókstafinn eða stimplar hann en ekki merkir endilega X fyrir framan hann. Á meðan atkvæðaseðilin sem þú farið á kjördag þá var hann með svona löngum lista af nöfnum og bókstöfum þar sem að þarf að merkja X fyrir framan bókstafinn á listanum. Ég kaus að sjálfsögðu vitlaust fyrst þegar ég kaus en það voru píratir ekki til þá en núna merkir maður bara X fyrir framan P, ekkert mál. Það er þetta kjósa núna strax utan kjörfundar, það er þetta að fara til dæmis í Smáralindina og annari hæð bara og yndir klukkan 10 til 10 alla daga fram að kosningum. Svo á kjördag að þá er það mismyndu svona aðeins hvernig að kjörstaður opnar og kemst að því á kosting.is hver þú átt að kjósa. Nýtið atkvæðaréttinn. Í Hafnarfjörði til dæmis í síðustu kosningum þá munið það bara 6 atkvæðum að píratar kemast inn. Þannig að lýðræðið er bara þeirra sem að taka þátt, ekki setja heima, ekki láta leyfa öðrum að ráða. Mætið og kjósið.